Iya malilaw, ti Diyos tayo, anyaman ngay mula mapitento. No da kesti imi mulang, pait ken patay ti dumanon di tadalan. Ngem no iti spiritu ti pamati, biang ang ngayon ti teniapa. Tiyak mula agapit ay tating karina, kengka niya agapit adu ti mula dumeti bunga, tinaimbag nga arami tiyak kubas. Tiyak mula agapit olata. Alarugyanan tayo daytoy nga Saturday special edition tayo ti agmula agapit. Dagitoy dagiti matlang nadakamat iti kalman dagiti 7 last sayings of Jesus. Agkararagteman apo, umay kam dumawat itinan anay nga pandakaawat. Kadagiti maudi nga binalakas mo, idi adda ka dito'y daga, idi nailansa ka iti krus. Luktam dagiti na espiriton nga lapayag mi, katag sa uka babaan, iti daytoy nga panagadal mi. Amen. Alarugyanan tayo nga kakapsat, ti panaginadal tayo iti daytoy nga agsapa, saan lang ko mga lagipin tayo, dagitoy nga 7 last sayings ni Apo Jesus, no dikat ma-encounter tayo kuma ni Apo Jesus as si bibiyag. Dayta iti kayat kukuma. Wan inyibkas ni Apo Jesus iti krus, iti nakaskas dao nga statement. Daytoy, Father, forgive them, for they do not know what they do. Inyibkas ni Apo Jesus iti krus, as nakaskas dao, daytoy ang nakaskas dao nga statement. Agsipot ta, kaipalpalok datay lansa kadagiti imana kensaka ni Apo Jesus. Dagitoy a panguluan iti templo, imaniharda iti ipapatay ni Apo Jesus. Ti pannakaum tay ut-ut ken saem nga isut ladawan iti krus. Daytoy kakapsat iti ladawan daytoy tirigat. Di na ingam, di na nga indadanas dagiti nang parigat ng kuana. Di na kinundi na ida, no di kat indawat nat pan nakapakawan ka dagiti basod da. Kapsat ti sentro da ito nga sakripiso, saan lang physical a panagsagaban no di kat determinasyon nga ayatan dagiti tattao nga mangumumsikin kuana. Ayat iti gapuna. Dila insuro ni Apo Jesus iti pamakawan, impakita na iti saem, iti sakripiso, iti maysa nga gayayat. Gayam kan kakabsat, sinuda aya dagitoy nga tattao ang marigatan ka nga mangpakawan kadakwada. Ti krus, awisan na tayo ti tunggal maysa nga pakawanin tayo, dagitoy nga tattao no pay kasla imposible. Ngem no nagpakawan tayo, nakipartisipar tayo, iti kababalin ni Kristo Jesus ang mamakawan. May kadwa, today, you will be with me in paradise. Tay maysa ang nailansa, kaya't nalat malagip ko man ni Apo Jesus, intun adat sadyay pagaryan na. Ngam ni Apo Jesus, impaganat-gatnat biyag na agnanayon. Obserbaran nyo, dagito'y a kriminal, awan mo't mabalinda nga ipaay kini Apo. Awan mo't maaramid dan, awan mo't ti aramid dang ipakita da, awan mo't iti religious credentials da. Awan inaramid da a good works. Ngam nagkidaw kini Apo Jesus nga adda iti pamati. Gayam ken kakabsat, tirigrigat ni Apo Jesus ket agpaay iti amin nga umasadeken kuana. Ura inton maudin nga gundaway. Daytoy a parabor kariten na iti natawan nga panunod. Di ka maikari? Amuyon na niya tusungbat ti Apo, ay ayating ka. Ulitin. No tariknam kat saan ka nga maikari nga umasag ti Apo kung na napailat ka ni Apo, ay ayating ka anak. Hanya lang arun ti aramiden, mamati kalata. Ang masapul mo nga gunuden ti ayat ti Apo. Urayon pa'y kadinga, nasaya atin ti ugalim, nasaya atin ti riknam. Sa anin kabsat, umay kalatat umasidig ka with confidence, tapno maawat mo iti parabol. Kabsat tay sakripisyo ni Apo Jesus, umdasen,
Umdasan tapno, maipaay king katipan na kaisalakan. Sa anin ko mga agpanuray nga urayon tay kinalintig mo, no di kat ti kinalintig ni Apo Jesus, iti agpanuray tapnon maisalakan ka. May saaman nakabalin nga statement ni Apo Jesus daytoy balikas, agsipot ta, agsagsagaban ti Apo. Maaramid na paylat panggap na no apay nga nailan sa isu dayta tipan nakaisalakan, dayta maysa nga kriminal. Kabsat daytoy tipan nakabalin na daytoy nga statement. Isalakan na taylat ta ti Apo. Uray aging ga ita kakabsat, dagitoy nga sasao ti Apo wenno balikas. Mapaspasamak latta nga maisalakan dagiti tattao nga umasedeg ken kuana nga adda ti pamati. Uray aging ga ita nga panawin. Woman, behold your son. Son, behold your mother. Uray pa binaklay ni Apo Jesus, iti basol iti lubong. Ni Apo Jesus ti kikita lata kadagiti kasapulan. Nang nangruna kadagiti ayayaten na. Uray ijay krus. Tay relasyon iti pamilya, ken kadagiti adalan na, kayat na nga agmay-maysada. Kayat na nga isuro iti sakripisyo na, saan lang nga patalgedan na ti agnanayon nga biyag. No di kat uray pa'y, uwan, dito'y rabaw ti daga, ipatagnan ti relasyon ti tungkol maysa. Ti krus pag may maysain na, iti baro a pamilya. Saan lang agapog, iti dara na nga naiparukpok iti krus ti Kalbaryo, wen. Pag may maysain na, ngam, babaan iti napasnek nga relasyon kan Kristo. Kapsat makita tayo dito nga ti church. Isu iti baro a pamilya iti Apo. Ulitet, dayta nga church. Da tayo nga gunglo, anyaman dagita nga churches, isu dayta iti pamilya iti Apo. Isu nga impakita na, impakaam mo na, babae, daytoy ti anak mo. Sino dayta? Ni Juan. Son, behold your mother. Kapsat, ditoy iti nagrugyanan. Dita puon iti dayta nga krus, tinagbrugyanan na iti baro nga pamilya, iti Apo, nga ti awag tay ditaket the church. This act symbolizes the creation of a spiritual bond between them, ensuring Mary's well-being after Jesus' death. Narod, kahit ka nga damagan kakabsat, siya sino aya dagiti tattao nga inted ti Dios nga aywanam, wenno tattao nga maimpluwensam, maipanggap iti ayat ni Apo, wenno maawis mo iti baro nga pamilya iti Dios. Anyakad nga kalidad dayta nga relasyon kadakwada. Dagiti gagayam mo, dagiti barkadam, dagiti kaopisinam, dagiti kabagyam. Tapno maaywanam ida. Kabsat, awisan na ka ti Apo, tapno maidanon ka dagitoy nga kakabsat nga agkasapulan, iti pan nakaisalakan kadakwada, sika iti instrumento ti Apo. Kat itid mo kadakwada, ipadamag mo kadakwada, tinaimbag nga damag, maipanggap ken Kristo. Maipariknam ko matayat ti Apo. Kayem, adda na ba nang ngagunguna nga agururay ken ka. My God, why have you forsaken me? Dito'y makita tayong tinaunag nga kaipapanan ti sakripisyo ni Apo Jesus. Saan lang nga pan nakaparparigat na nga kaslatayin na baybayanan ti kasasaad na. Ni Apo Jesus nga bugbugto nga anak, kakaisuna nga anak, na baybayan. Kanya nga gapo ti resulta ti basol ti amin nga tao. Amoy manipod iti Salmo 22, mayasping iti pukaw ni Apo. Insangit mo't ni David dato'y kunana, my God, why have you abandoned me? Why are you so far away when I groan for help? Every day I call to you, my God, but you do not answer. Every night I lift my voice, but I find no relief. Mayasping day nga pukaw ni Apo Jesus, akas nakapadas iti pan nakaparparigat. Imbagyan ni
Apo, wenno inraman ni Apo tay nalidom nga kasasaad mo kapsat. Saan nga asi-asi tirigrigat ni Apo. Ni Apo Isus inaklon na itirigrigat nga datay kuma iti agsagaba. Ngem innala na gaputi ayat na kadatay amin. Kapsat, intun mariknam kuma, intun mariknam nga kaslatay na baybayan ka, laglagi pong kuma nga ni Apo Isus amunat rigrigat mo. Nariknanan dayta. Dayta arigrigat mo, analidem nga kasasaad mo, saan nga ngudo ti biyag dayta. Katay nakapadas tinabaybayan, nagungaren as si babalegi, si bibiyag. Dagita nga, rigrigat mo kan struggle mo, kabsat, san na ka nga isina, iti ayat ti Apo, dayta ti sagudayan ti Biblia. Iya sidig nakakidiga puta, napadasan na tinaparpariga. I thirst. Tinamarso ti karayan kan baybay. Dimteng ti panakawaw kan kuana. Ni Apo Isus anak ko na siya ti tanong ti biyak. Itanapadas na ti mawaw. Mariknanat mawaw. Anya ti kaya nasa unda ti kapsa. Ni Apo Isus sa kastao. Ang nagsagaba iti napisikalan. Ipakpakita na nga ti biyag. At dati limitasyon na. Daytoy nga bagi nga inted mo lang ti Apo, adda iti limitasyon na, kit dito'y ti pakakitaan tayo, idin napadas ni Apo. Ti Biblia sa ritaan na, di Salmo, inamapulok at siyam, 20 ket maysa. Kastoy ti bagana, inikandak iti sabidong, idi mabisina, pinainomdak iti suka, idi mawawak. Uray idi na marigrigatan kakapsat. Amuyo, sila lagi plata, ni Apo Isus atong palen na ti pan nakasubot iti amin nga tao. At ti talo nga banag nga makitak dito Umuna, mawaw ti Apo, kayat na nga sa uwan, this confirms the genuine humanity of Christ. Nasaktan, nasugatan, ken mawaw. Mawaw ni Apo Isus nga agtuloy ko ma iti misyon nga indrugi na dito'y rabaw ti taga. Mawaw ni Apo Isus ang makigamulo kadagiti tao kasla kumakada tayo. Mawaw isuna amang ited iti dayag ken gloria iti amana. Mumuna nga nakita tayo, genuine humanity of Christ. May kadwa is the fulfillment of the scripture. Makita tayo kakapsat, amin dagiti sarsaritaan iti daan nga tulag. Napasamak ta, isuday ta ti sakripisyo ni Apo. May kaalo is the cost of atonement. Ije 1 John 4 verse 10. This is real love. Not that we love God, but that He loved us and sent His Son as a sacrifice to take away our sins. Kapsat, maawatan ti Apo, ti kapadasam ken limitasyon mo. Tirigrigat ni Apo, punasin na ken pabilgen na ti amin nga pagkapuyan tayo. Marigatan ka nga napisikalan? Oo. Kapsat, ammo ti Apo, kaetsan nga masayang dagita. Napadas ni Apo Isus, iti naparparigat. Iso nga, data nga biyag nga adaking ka, saan nga ngudo day tanno agrigrigat ka. It is finished. It is finished. Dito yung deklarasyon kakapsat. Iti Grego ka na sa uwan, tetelestai. Ulitik man, tetelestai. Panakaipatoros na dito yung nabayadan nila. Saan apukaw iti pan nakaabak no di kat pukaw iti nagapuanan ti Apo. Amo iti pan nakaisubot nga implano pa lang ni Apo iti kat napasama ka. Wen, awanan iti masapul nga aramidin tayo. Saanin ang masapul nga nayunan. Awanin kakapsat, tanalpasen. Idi na napisang dati kurtina iti templo. Pamanaknak na gito'y nga ti kinapudno na addaan tayo ti direct access iti trono ti parabor. Mabalintay nga sumreken iti trono ti parabor
agsipod ta, inikan na tayo ti dalan ni Apo. Napisang day ta nga kurtina, manipod nga to aging ganti baba kahit nasa uwan. Direct access. Gayam, naynayunam ka di day ta nga nalpasin ngayon naramid ni Apo. Mamati ka kadi nga uray nakarot basol mo, ado ti basol mo. Kapsat, napakawanan na gito. Ijay cross umdasen, cross kapsat umdasen. Tay inaramid na nalpasin saan nga masapol na nayunan. Anya lang rin ti aramidin tayo. Well, direct access at da iti trono ti parado kapsat. Tay aramidem no agsakripisyo ka mampay nga parparigatem ti bagil nalpasin na gito'y kakapsat. Ijay puun ti cross inlipasin ni Apo kat awan ti kasapulan ti aramidin. Ti pan nakaisalakan kat parabol. It is by grace kapsat. Father, into your hands I commit my spirit. Dahito ya maudin na balikas ti Apo. Pasingkadan na iti panagmaymay sa ti Ama. Kini Apo Jesus. Maipasdag ti agnanayon nga gandat na iti panakaisalangan ti tao. Gaputa, nalpasan. Kuna na Apo Jesus, Apo italagkon ken ka. Dagito'y kakabsat na balikas ni Apo Jesus, ken sakripisyo mo. Idahalan na pinamilpinsan nga pan nakaisublida ray relasyon, original nga relasyon ti tao ken ti Ama. Well, ti ipapatay saan nga ngudo ti istorya ti biyak. Ngem, rugi ti agnanayon nga relasyon ken nabalaygi apan nakiyuman ti Apo. Anya kad kapsat ti struggle mo. Mabalin mo nga itakling kini Apo ita. Anya kad idagita. Marigrigatan ka. Itaklin mo kini Apo. Anya kad pa'y ti parte ti biyag mo ita nga si kapay lang ti akinagam. San mo nga kayat nga ibatan? Nguno, di mo kaya nga ibatan. Still under your control. Ti pasamak ijay krus kakapsat. Awisin na tinununag ka pa ng isuko ti biyag. Kat italagtay ti biyag tay kini Apo Jesus. Agsipot ta ijay ima na makasiguro ka. Ken ti ima na mapagtalkan. Dagitoy nga maudi nga balikas ni Apo Jesus. Saan latapno adda iti maisermon mi nga pastor, adda ti maisuro, maadal, wenno pa kaistoryaan, kadagiti pagadalan, Bible study, kadagiti simbahan. Dahito kat may nga awis tapno mapadasan tayo ti biyag ni Apo Jesus, mapadasan tayo ti biyag ni Kristo, kat mabalikas dagito nga kinipudno, babaen mo't lang kadagiti biyag tayo, ita nga panawin. Tirigrigat ni Apo Jesus, kat kompletong. Sa kat napadasan na tinaidadan na idadanas. Kat apag kanito, nga pan nakaisina na iti Ama, kayat na nga iparit na, iti na nga to nga libel tayat na. Kabsat, ita nga paniwen, awisan ka nga saan lang kung mga lagipan dagitoy nga kapadasan. Muna di kat dagitoy nga pakaistoryan, saan la ko mga mingmingan day ta nga cross. Dagitoy nga balikas kat mensahe nga mabalintay nga awatan ita kadagiti puso tayo. Awatan kabsat. Don't just commemorate His sacrifice. Commune with the one who made it. For Christ who spoke these 7 words is alive today. He's still speaking love. He's still extending forgiveness. Still creating families. Still understanding darkness. Still meeting physical needs. Still completing what is unfairness in us, and still receiving us into the Father's hand. Kabsat at timtimag ti Apo ita, will you hear His voice today?
Agkararak tayo man kapsat. Apo, agyaman kami, tigatad ti ayat nga impaay mo kadakam. Dagito'y abalikas mo, idi marigrigatan ka. Malagip mi kadi akanayon tinilaon na, ti mensahe na, nga isumot, ti pan nakailapaw, kadigiti bibiyag may itinasapnatan. Tulungan na kam nga arakupan saan lang nga istorya wenno sasaungam dagito'y anaba nang nga kinapudno. Akas agbibiyag kam ita, maarakop ket may aplikar mi kadi apo. Tay kadipan nakabalin ti sakripisyo mabalbaliwan dagiti biyag mi. Makipartisipar kami apo. Itinaindaklan nga panang subot mo ti amin nga tao. Sila lagip kami ti ayat mo. Ket iyep kas mi ti ayat mi kang ka. Agsipod ta inaramid mo amin dagitoy. Gapot ti ayat mo kada kami. Amen. Dahil kakapsat ti special edition tayo iti Agmula Agape. Bong lagmay, akanayon nga mangipagbaga. Ti Agmula Agapit. Ti Agmula Agapit. Ti Agmula Agapit itating karina kenga niya agapit aduti mula dumeti bunga tinaimbag nga aram iti agkupas. Ti Agmula Agapit olata